Dificilmente pa nos bay tuma ningun di decisionnan mirando cu no tin un presupuesto. Dus presupuesto a wordo entrega un dia despues cu gobierno a cay. Dus awak Minister di Husticia democionario, señor Andin Bikker a bin pidi pa gevoelens di Parlamento tocante un training di 11 persona pa kia, 28 cadet of pa polis y tambe tres wagon pa brandweer. Ma trece dilanti cu realmente sin nos no por gasta placa cu nos tin, sin un presupuesto ta hopi dificil pa tin un bista riba tur e cosa y ta iresponsabel tambe. Specialmente den e tres wagonnan el a bin bisa cu ya den e nota cu nos haña ta pa cuenta di lease, a pidi aclaracion, lo ta un leasemento di e ta bisa den e papel el a pone 100,000 pa luna. E ideanan a bisa 75,000 pa luna. E nos ta papiando cu Land Aruba lo gasta 4.5 miyon ariba tres wagon cu tin un balor di 2.7 miyon den 5 aña di leasing. Dus mi dice nan ta irresponsabel, manera nos ta bin ta maneha e pais e ultimo 20 aña no por sigui. Ta duel mi cu nos coleganan di Raiz a para sin un presupuesto, aproba tur cos y tambe ta mustra un, dus e liñanan ta hopi claro, realmente m'a trece dilanti tambe cu nan a firma un intencion di gobernacion na California Lighthouse. Na 1891 un barco cu nomber di California a sink einan y ami ta den Parlamento pa preveni pa no sigui haci esey cu nos finanzas publico. Si, cu finanzas publico ta keda bay sink euro. Si, esey ta caminda el na sink caba. Ora so brandi wa compa rescate. Loke m'a wak akinan cu decepciona ami, ta bin hasi business as usual. Land Aruba no tin placa, nos tin acuerdo cu Hulanda, dus ainda mi no wak un solucion innovativo cu ta bay corrigi esey pa nos tin placa pa enseñansa, salubridad, social crisis y tur esey. Nota cu den fin di siman, of fin di siman, a sali, cu tambe cu Guarda Nos Costa haya un pick-up truck di basta placa, sin, cu fondo di Hulanda, ta kisas mustra cu señor Bikker no tin prioridad tan corecto? Mi no sa, mi no ta bay comenta di esey, dus mi ta kere cu señor Bikker ta bin cu bon intencion. Realmente finanzas no ta su cartera, pero ta irresponsabel pa awor aki bin hasi of pidi aprobacion di Parlamento of gevoel di Parlamento, mirando cu nos no tin ningun presupuesto.